Сағамғы туста прай чидіглернең тузаланарға чарир. Иди Топановтың адынаң Хакас драма театры олғаннарның чайғы тынағ кӱннеріне ӱнетін программа тимнеп, теелбекчілернің ойынын сағынып алған. Адалча ол «Ананас» тіп. Чайаачылар мында даа ырах парбин, марығны апарчатхан артистернің аттарын ойынның адына кир салғаннар. Пу оңдайнаң Анатолийнең Настя наа проекттің чылтыстарына, ананасха хубул парғаннар. Программа хоостыра кӧрзең, сағыс совет тузындағы чозахтаң алылған. СССР-де чуртапчатхан чоннарның теелбектерін толдырары ол туста ынархастың ӧзені полған. Че иргі сағысты пӱӱнгі кӱнге килістірібіскенде, уғаа чапсых проект тӧреен. Сағамғы тӧлнің кӧңніне анзы тың кірген. Улуғ Ағбандағы кічіг кӧрігҷілернің паалағ пиргені тимнелген ойынның пӧгіні орта турғызылғанын чарытхан. Аймах программаларнаң танысчатхан республика кініндегі палалар театрның наа премьеразын кӧріп, ӧткін араласчылары пол парғаннар. Олар артисттер кӧзітчеткен теелбектерні орта толдырарға тың кӱстенгеннер. Сценазар таллағ ирт полғаннарға сомға суурынып, интернетте сых парарға уғаа поғдархастығ пілдірген. Видео итчем, паза кізілернең хада тоғынчам, палаларнаң хада тоғынчам, анаң паза онлайн трансляция итчем Инстаграмда, паза палаларға чоохтапчам, хайда пісті таап аларға чарир Инстаграмда, Контактта. Наа ойын-марығның авторы режиссёр Марас Чебодаев полча. Ол сценарий пазып, теелбектерні кирерге позы чаратхан. Мында кӧнізінең сағамғы тӧлнің хылии паза чуртас оңдайы санға алылған. Аннаңар даа программада улуғлар даа, кічіглер дее аралас поларлар. Улуғ чорых пістің тимнелче, прай республиканы ибірербіс, ниме, чоныбысха, олғаннарға читірербіс хайди даа. Чоохтирға кирек, пӱӱл піс пірдее хайдар, ниме, чорых салбинчабыс территория, ниме, республикадаң сығара. Аннаңар мында ӧӧнінде тоғынчабыс, прай нинҷе пар ойыннарны олғаннарға, улуғларға прай читірербіс. Чайғы тынағ тузына тимнелген наа ойын-марығларнаң иң пастап Боград аймаандағы ааллар чуртағҷылары танызарлар. Соонаң тес Ағбан пилтірі, Таштып, Алтай паза Пии аймахтарына читер. Городтар аразында Хара Таснаң Саяногорсксар чорых салылар.